Lah ngapa lu Cong? Lah ngapa digubrak begini, dideprek ini, lah bangun, lah bangun. Wah, bangun Cong ya Cong, bangun, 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 bangun. Wah, kemana ya? Si abang bakso ditungguin dari tadi, lewat ini. Bener-bener dah. Wah, oh no no ya no, di kesawung no. Wah, diparanin dulu dari. Woi bang, beli bakso bang. Waduh, lama banget sih bang kita tungguin bang dari tadi. Ya ilah, lah malah dia berhenti di sana di warung lagi. Pada banyak orang beli sih bener kan ini lah. Ilah, kita paranin dah. Lah banyak yang beli. Ya bang, woi woi, bakso bang, woi. Waduh, nggak jauh banget kita menunggu depan rumah lama malah jadi saung. Waduh, bang. Akhirnya jadi juga makan bakso dah. Asik, makan bakso. Makan bakso nih, boleh. Woi, bang. Wah, lagi melayani nih banyak ibu-ibu di warungnya. Bu, ya. Pak, ya. Dia mau beli bakso nih ya. Bang, woi. Woi, lah sih. Lah ngapa aja kagak denger itu? Ntar dulu tong nih ah. Gue lagi ngelayanin tanggung nih lu. Ayo beli semangkok aja juga pakai nanya mulu lagi ah. Bang, ya kita juga kan semangkok beli bang. Ya, iya udah. Nih tuh dulu tanggung nih. Nih buat simpono dulu nih. Lah, lah bukan itu punya kita bang. Lah iya ya. Gue lupa ini punya lu ini. Simpono tadi udah makan itu. Nih, tuh kan. Lah, iya bang. Lah iya. Lah lu baru datang udah mau duluan. Mana sini? Lihat duitnya. Tadi dulu gue mau tembalin aja. Tadi dulu nih, lu tadi ngasih duit berapa ya nih? Gua lah, bang, orang belum dilayanin sih. Bagaimana udah ditembaliin? Ya ilah, lu banyak amat romanya duitnya ya. Ya pok, ini itu. Lah, lu bocah, lu baksonya belum dikasih dilayanin, udah kabur aja. Lah, woi, Tong, sini, woi, lah lu baksonya belum dikasih, lu belum layanin, lah lu udah kabur aja dia. Ya, lama sih, lama banget, nanti kita ngomongin nyari kita udah lapar buat kita. Dulu dikit juga jadi lidahnya. Lama banget sih abang ya. Orang minta dari tadi masih kagak dilayanin. Nih bang ya, lo ambil lagi mangkokan di depan rumah lo. Ya kan, woi tong lah. Lah ngapa jadi joget-joget begitu ya? Lah, ya, awasin ini, gue lihat ini, gimana nih ya? Lah, ayolah. Nama bibir merah banget sama bajunya lagi pak, ya joget muter-muter gitu. Ya, ini abang lagi ngeliatin baju kita lagi, bibir lagi emang kita mau lahir bang ini. Ya udah, sini kita. Ya, aduh bang, aduh bang, tolongin kita bang, bang. Ya si abang apa sama kita? Ya bang, woi, udah bantuin kita bang. Kita punya balik. Lah lu ngapa tau? Ya elah lu lagi orang nungguin di sana ke gerobak bahasa gua. Dan lu ngapa muter-muter di situ? Ya bangun, bangun, bangun. Ya bang, ada kagak kuat bang.